En este video les vamos a mostrar cómo hacer estos simpáticos conejitos que pueden obsequiar a sus invitados a su fiesta infantil, a su bautizo, a su baby shower. Estos son los materiales que vamos a necesitar para hacer nuestra labor. Hilaza, o si no tienen, puede ser estambre delgado al color de la toallita, una toalla facial, listón que deseemos, alfileres, aguja con hilo al color normal, un par de ojitos, jabón y Delcron. Vamos a colocar nuestra toalla facial así y la vamos a doblar por la mitad. Vamos a empezar a arrollar de la punta, lo más apretadito posible. Le doy unas dos o tres puntaditas para que no se zafe. Y aquí remato con un nudito. Ahora voy a doblar por la mitad exactamente. Bueno, y voy a colocar el jabón que va a llevar aquí mi labor, mi conejito. Esto es para tomar la medida, que me quede bastante apretado. Le voy a enrollar con el hilaza o estambre, o si no tienen, puede ser con hilo resorte del invisible o con listón al color del más delgadito. Aquí hago un nudito. Ya puedo retirar mi jabón. En esta parte de aquí voy a formar la cabeza. Miren, esta quedó así. Entonces la acabo de torcer y la pongo así. Estos hilitos, ven que no los corté, pues va a ser para seguir deteniendo esto, para darle otras vueltas y que quede muy firme. Hay que dar unos dos o tres nuditos para que no se nos haga. Ahora sí, cortamos las hebras, abrimos las orejas. Con este Delcron, como no conseguí bolitas blancas, voy a ir formando una colita. Pongo un poco de silicón y lo pego en esta parte. Le vamos a poner un listón, un moño, aquí alrededor del cuello, a nuestro conejito. Para decorarlo únicamente le pongo su naricita, que es la bolita rosa, y ojitos. De los ojitos pueden usar del redondo, que es movible. En este caso yo voy a usar estos de calcamonía, que también se ven muy lindos. Nada más hay que tener cuidado de ponerlos más o menos en la misma altura. Muy bien, metemos nuestro jabón. Espero que este video les haya gustado. Si es así, por favor denle like, compártanlo y visitan y síganos en nuestras redes sociales. Hasta luego.